Bijang ECA Church, 2019 Pate Camp. Speaker, Reverend Solal. Day 1, Session 2, Part 2. Keiho langa khu, amin vang seidang katin, number 4 abol chu, in akisahdoh chu, ahivanga in a cheng lou chu. Ipi a hita chu um ham ti, achate jong neh a thigam ta chu, lekha them chu achate jong. Bible asei chu, neh guh a lopte in ting chu meiya kahal ding. Jesu Pakai in asei chu. Meiya hal kiti chu ipi thina, mei kiti chu phailou chu, gentheina chu, hahsatna chu, kana chu, milhilonna chu. Tang no jong meiya nakihal pila. Ju kiti ve tang, mei khu la petrol tabang khu me. Min thinglhanga mei chona nei u. Hiche meikong theipi chu nasunga nasun lut le, iti bana dam dam. Ju nadona nang dam pou pou ahile, Pakai koma antilon kabol ding. Iti dana Pakai meikong don ho dama kei kaiti dam o ham hang. Kei kahung kaltou dam nang kum suh dam kati ding chu. Meiya kahal ding ti chu. Napengthah lou ahile, nadam sunga ju ju natha kit ding chu. Ju a nopsah nom lou pa chu. Khamna thei a nopsah nom lou pa chu. Thengtah sing kati. Jan lah themkhat katat sita chu. Solomon in ahol a mu lou pa chu. Thil chu aum lou nai hol a le kimu lou. Kei kavaicha lheh vanga kanei chu. Car jong kahol lou, car hung lhung chu. In hoitah chen ding jong katao kha lou ahivanga. Hechong Kohima nunga khat Pathen in asuh ngol a ta in asa a. Kei nomtah kachen hila. Kahol a kamu ham. Pathen nanei ahile, hol hih jongle chun, nanam, naphung, nachang, napumpi uva chu phattheibohna nandel ding chu. Peter in len asei a nga mat lou chu. Jesu ahung jao phat na, alen joh khu nga in andel a nga o chu. Nga khongol na isam Pathen in asolpeh chu. Pathen thu te kitoh phat na le, jou la na la um ta, ikitah phat na le. Inam sung uva. Pathen neilou, jou la na la, ana khangtou sese khat chang sao lou. Pastor cha jong, hoilou. Solal cha i mena ma jong, Pathen ahet lou le, Pathen phattheibohna chang ding ahi. Leiset a kacha kisim chu, van lang ilhun teng le, nacham talou, naji um talou. Nupi khat in, ajipa jah a, kathi nunga ji nanei popo le, van gam nahung lhung jong le, salam kabol lou ding ne. Van gam a salam bol thei lou ding minu chu van gam a jong ana um hih ve to. Laha mi lungthim se, van gam a kichen um talou, najipa tum beh na salam nading um talou chu. Van gam a nalung han thei nalai le chonsetna gam hi chu la. Nang phat jeh a, leiset a nachate vangphat te kiti chu, van gam a chu, naphatna jong, nasetna jong, doesn't affect heaven. Van gam chu affect thei lou a chu. Mi khat in van gam a kache kanu le kapa kahol mo ding kagel a le kalai na val le ta. Hol jong naholsah pouvin te olmo hi kati. Van gam a nu hol pa hol am he kati. Hoi a khoma, hoi a dam a vo ti chu leiset thu chu. Bu neh phat a lhin jeh a min hoi a nom ham ati. Van gam a bu neh phat breakfast kiti ho ba nom ngap lou. Thingnoi mi jong chu atah tah a. Ding ho atah tah a. Natong ho chu vangse deh lou. Leiset chunga hi natutu nat ding chu. Nang hilai a keima najao hi, mi dingin gel hih tang nangai bou chu. Nachate ding jong lou, najite ding lou nangai chu. Ju nadon jong hi, nangin langa ju nadon a, Senapati langa pu mei khat kijam deh lou. Nangin malcha naneh hi, mi toh peh lou chu, nanga mama peh chu. Nalol ding sese gel dan lou, natoh ding jong khu ga gel ji ta. Ahung doh ding jong khu hisap ding chu. Ilangin adu mana. Nalol in van do lal ta chu natoh ni te thu tham kati gel ta. Ahilou le, lhe tang o, ilanga het di pa khe ilanga heng tang o. To het le chun na. Malcha pom khat khu ga heng te lai. Ga khen lut le chun ve te kati chu. Kalsen a neh ngap cha talou. Nalol in ju adu chu la, nathin ding gel ta, nathin ding. Liver cirrhosis nanei ding chu gel tang o. Yellow, na skin jouse hung kikhel ding gel tang o. Ibola iso kasei ham. Thilha hi najou jou sei chu. Hiche nabol a le pasal nei chu le. Nadam sung in nomsa tah in um tang. Mi ho masanga nomsa tah in hing tang. Ipi nalung genthei ham. Nalhohsat le ju don tang. Keiho langa mi khat, kalhohsai, kalhohsai. Tuni ju kadon lou le thei ponte. Najongsen nasem, nalhohsat nai le, ice cream ne tang, barap ne tang. Asa le, asa nasuhto le. Tatai chu na. Nalhohsat nai le, lhohdapna ding chu, barap hi chu la. Kalhohsai ta ju kidon mo. Ajinu themkhat jeh a chu lhuhsah ju adon, hung kap kit nalai chu loi ho koma hung kila ji la. Pathen loupi ding kisei le kachate koma hi kahahsatna kagentheina kasei lou. Ken kasei chu kachate la. Napa kisong hih. Napa hi kingaina nahih un. Kei mihem maimai kahi. Kei a nakingai uva ahile kalhuh nini chu naboncha najao diu ahi. Nei kingai ni. Nupi ho la dindoh seh le. He, Pathen lungsetna kei seh, nanu kei kadam ana, na eh diu jong kimu mu he, kathi nung teng napa umdan hi ve tau, na eh, na neh diu e. Akhat be be jong chu lungneo jom la pha chu le. Thi tang o, thi tang o. Thi ta. Akon khat kit ma chu anu vin ahi ta sei uva chu lungneo na neilou chu. Kithi doh ngam hen ba, athah ki kipui le pha hi. Ti kit a ba. Aji thilou, athi kal ngah lal pasal jong um ahi chu. Thi di tamtah kinem tah ngah le hung thah hai doh kit. Advance a nungah vet ho jouse khu cancel khu ti hi jeng. Mi lungthim se kiti chu. Kichai si. Tahi na. Imacha se lou chu leiset a. Pathen thilsem hoi khat cha se kamu lou lai chu tahi. Bible in record abol a ase khat vang asei chu. Mihem lungthim hi hahsehna ase ahitai ti. Koi nasuhset ham tina namelma pa nasuhset chu. Pathen lai nahi doh. Satan in mihem banga suse chu iti ba Satan angaidam. Pathen in nang nangaidam thei a Satan ngaidam lou. Tang nalunghei tang. Pathen in ngaidam lal chonset neilou chu. Ajeh chu nang hin asuse pa nahi a, min nasuhset chu ibola ham tile nangol jeh chu. Phatah a nagel lou jeh chu. Keima nam sung in phatah tah in gel tan, nalunggel tan. Nacha khang ding, naji khang ding, khonung chan gei ding khang tang, atahtah namitlhi long ding. Min hei lhep lhah thei louna. Mi ka ochat thei louna. Mi ka chungvet thei louna. Mi ka noivet thei louna. Mi ahina dungjuia nahoi jong kamu theina pa hi Pathen in eipeh chu. Ama khu ahao behseh e, taja tum. Atum beh a ga kichatna Pathen in eipeh talou chu. Ajeh chu kimu chen ta chu. KBC Center cha saka kikhop le. Christopher teni ucha hi Hovin hung kai chu. Aya, amani Hovin ahung lut phat na hi, deacon jouse dingdoh hi chu. Kei chu sona pana kalhun ta chu khatcha dingdoh lou chu. Ding jong ding lou. Pulpit nung langa katou kit nalai. Khatcha jong salam jong bol lou. Beirol hi chu aman. Doungel toh Touthang sese speaker a eigo lhau. Demneh Doungel, Stephen Touthang, Solal Touthang, Touthang thum jao. Adan chu eikitetsah dan chu keihon kahet lou vang. Koi thempi nam ti dan. Cha chu a result kaja ahile. Chomkhat hapta khat jou a chu. E, thu la la vang. Inkote Touthang ho chang te ti chu hou kit. Namai kha din ho lon keiho insung ni kitetsah. Doungel teni ucha hung phat na chu deacon ho hung dingdoh. Deacon ho phatah tah a kamit hi, ahita kasu vet, phatah tah a kamit beh chunga kavet. Mit beh toh vet tha dinga jong pha kasah talou kamit beh chunga hita kavet. Ipi a, maipha vet. Maipha kivetna houbung kiti chu. Mi lungthim se tame tina. Mihao kivetna church a chu ipi ban lhagao in na atohdoh. Kanaopa kadindohsah chu Christopher boi ding te. Hoilang kona min naja ham, ha? Nalhu phat ji. Nalhu hoiya IPS najih doh. IPS kijih doh hoiya kona ham, lhu nanei ji. Lhu kiti hoiya kona ham, Doungel ho ahipoi. Lhu kiti Pathen pi. Hiche Hovin in Pathen hou te, lhu hou pou te kati. Star hou pou te. Cha kahung kipat thu kasei vang chapa. Kati tha jeng chu. Pulpit kalhoa. Kan sei chu. Kakikhen khen a chu Christopher in kanung ajui lele chu. Heu, heu, heu ta. Kanung eijui lele kei jong. Kanung ajui jeh chu kache sao cheh cheh. Kakipah vale ti chu, kanaopa kipah chu. Mi tamtah in eija jong hi imacha phatchomna um ahi ti chu. Kanaopa chu pha chu Pathen ahet jeh a chu. Mi ni chan gei in sangtah in bol jongle kiletsahna neilou. Pautinmang foreign a Malaysia Kuki KWS hon eikou chung uva passport kasem ahi. Pautinmang office a kache le guard hon eilutsah lou. Ken kasei chu kalut ding e, ei chang kani. Changba yadaba jaga nate magi uncle ni kati chu. Kari kari ro su ata. Sappa chu kadoh chu. Sappa doh phat na ama jong hung doh intin. Kei kalut ngailou ama hung doh jeng. Hung doh intin. In khurum phat na chapa ajada jouse jong hung kile hei ba kei salam su kei. Thu la la khuti bihi ta ta o. Na. agan jouse hung kile hi in salam soh kei. Ipi ham alen pen pan i salam phat na noiya ho chu masa na ta bai chu. Ipi a Pautinmang hichan gei chu ijeh ham Pathen amuchet jeh chu. Letna, lalna, jana, ichan thei jouse Pathen peh jeh a. Min nanoisena jouse hi anung najui pa, nasating sena pa, vompu in napeh chu. Ja umtah dinga Pathen nagot hi chu. Joupa hin tuna hin, mi joupa, Diabol joupa hin. Jou le nala, ilungthim u hi eiheipi jiuva tuna hi. Ikihei dan mong mong kisuh thei talou. Hiche a iman lou isoh chu. Rom bung 3 a jih khu le Paul in. Alampiu jong manthahna jeng ahin, alolhom u jong lhankhuh kihong ahin, anal noi uva gulsi gu ti khu la. Anal noi uva ti khu, ane noi a gulsi gu ti chu mi jouse jou le nal in akipen, jou le nal jeng asei na hi amahon, Diabol anal noi uva gulsi atou chu amu pouve. Tulai a lengpen hi jou hi chu na. Pastor tamtah jong hin jou hai nai sam, foreign gam a chia, ken kahet khat sangsang a khu Tangkhul pastor khat in, ai, Tangkhul khu akhangtou lou jouse, lim ala, ala ho, achapa mi, thinglhang lang ama, camera lim kila chu, sopi teo, chapa i kipa dan, khu het nailou chu. Agenthei ho lim ala, ala, America company abol, ahung kinungle aman, bungalow asa chu, ama chenna ding asa, school jong hoitah asa, na, abanga, school chapang, chaga genthei khat cha vah lou, chaga genthei min ama kisem chu. Chung langa che teng, anal di dan soloi kibolna ti khon ala, na, naho a imacha lou pi chu. Naho a hi koi pam chun Lamka te pao le anek te bou chu, imacha lou chu. Naho a hi phat mo le, na kidin doh sah lou mai thei chu. Icho loi hi, athim sese toh khai, adang atong khai ata. Naho hi, front line a, deium ta gal len, pahcha vui na nopi ong khe lou chu. Pastor gucha ho, jouse ho, sese, anung langa, nung lang ho, ipi ti la na, jong chu kha mo, masanga ding, ai ho, nung lang pa, ei kidin sai ta mo ti ong kun ja he. Van gam kiti hi, na ginchat lou beh thilsoh dis. Ju le sa chu ama, i ga sei le, bol un tina ka sei lou pi chu na. Nang le nang na kijoh boi he ti thu boi a. Thupi tah jong hilou. Ju kha mo ban hi ken ahinkho kichih kasa chu. Houin ahung kai jong la nung lang bou dal be tum. Ban hung kile ta te tunia na na ka kikai a nung amalang ngan ong te nung lang ong te lui kong kile ti ti. Amalang a tou dingin ka lom poi ati kihet mai mai chu. Pathen pa dinga lungset um di dan kati. Hello. I khui pa te mi jong ama kiman e ti. Ju don mi chabai gucha ho hi. Mi jousen gucha mi jong a het tan te recognize a ngau ta chu certificate license a mu ta chu mo hin. Government in jong approve a bol ta chu. Na kilepna diu a ka sei lou chu na. Jou a kivei a, jou a Pathen thu sei a, jou a Pathen thu sei hi mai a nei a, neh kiholna nei a, ahilou le inchen kisemna nei ho hi. Jou a hi. Pastor NGO bol tamtah hi thupi tan ni teng le. Au sa long de chu tah tah. Nungah khan, "He pa, ka cassette nei chohpeh o, Jesu min in," ati. Jesu min a ka choh le, Jesu cassette hi ngai kati. Nang cassette le ka choh lou ding, Pakai cassette le Pakai a da ka choh le. Kicheh chan ho ka chu. Nupi khan an kam gop sa khat a ju a. Pakai min in ka ju lha te, en Jesu min in nei chohpeh in te. Jesu min a choh ding a chu iti a gop sa na ju ham. Na lim lim toh, na an kam jo jo toh thakhat chan hi kati. Na min ipi ham kati la, min asei, na min in ka choh ta ka chohpeh chu. Ka choh a, apaipeh a ka het chu, nilhah le na kihon in, na sei pha behseh, tui val de na ngai na nen ta kha, paipeh a ka. Agop vang a jou lang hao he, ai ala, ai la he. Hon lou a, ai ala, ai la he ti. Jou dan ta ni. Ka jou lha po la kho he ta jou a sei chu. Jong la ka lungset chu la mi thinglang mi, mi genthei ja men. Pastor khat ja ma kom vang kiju la nan ta ta. Sang ta kinepna ni a. A kinepna molsopi jong chu pha chu la na. Jong mi gilou khi ngap lou chu. Ahivang ama min a ka choh chu. Jesu min a ka choh lou he lai chu ken. Jesu min i pe nai le, Jesu a dinga hin ngai chu. Jesu min i ti le, Jesu jui ngai chu. Jesu i ti a Pakai e ti le, Pakai nung jui di chu, Peter hon jong bol chu. Nahoi mi kichih ngan. Tu chunga kichih cheh nan lhen doh hi ka kipa chu tah tah. LP school tabang chu, recognize LP school. Thei chat nan lhen doh. Mi vangpha neu chu. A kichih sisi kisuh to chu, kei jong kichih chat, nahoi jong kichih chat. Pathen thangvah na. Jou le nal bolna dinga Pathen natong ho bang chu. Jeremiah in asei chu, jou le nal a ka kin, ka lhacha bolpa chu, gaosap chang hen ati jeng chu. Tijat um tah chu. Leiset chunga hi Pathen in Diabol hi joupa ahi ati chu. I melmapau hi jou a eibol u chu. Jou a bol thei in um tapou te kati chu. Amen. Nom na ve. Ha? Ani nia nang hoi cheh cheh diu chu. Ni li sunga ne ve ta. Sunday ni le na ji ten. Toi bunga na hoi tam ti. Sung lang hi ahung dih teng le, mai jong hoi jeng chu. Na min u jong half percent a na hao chu la, na jan lha chu half percent a na hao chu. Sunday ni le ve ta 100% a na hao ti chu. Jan lha chu tam jo 50% a na hao chu. Ni vet uva, na imut ham ka het thei lou chu la. Adan chu ka gel gel le, jana chu na hung kilhah dan u chu. Farewell. Kikhenna inkong nan sim va, vahsehna na hung vah dan u chu. Ngana. Jacob bung 1 chang 13 a pat a 14 vet nai le. He's a tempter. Mi lhempa. Pengthah jong le chun Satan chun ana toh ngah lou ti jeh chu ama jong a ministry nei chu. Keiho jong hi ka hoi deh lou chu. Lhepna tamtah. IEM a ka lutna hi ipi ham lhepna hung masapen hi a. IEM in jal EM khat na pe din keihon Silchar a na pat nai le 3000 a ka kipat diu. Ka sei chu. Hepa, Judas Iscariot ka hi he ka ti. Judas Iscariot chu akikhai lin chi jong akhai poi, tou thang hoi ama kona kikhai lha ka hi he ka ti. Ka hin ni pin mingol. Kei ngol ni sa le mingol ti kicheng ngap chanu cha ngol cheh he ti kihe ni. Kin tua hi na, ju don ho ka det mo lou chu. Ju don ho GD a pang ngap chanu khu ka det mo kit chu. Number 4 bol nu, jingkah sa, sirin sa kikap pa jong kon cha ni hi. Ama dinga hung kido ngap chanu ka lungdong mong mong chu ki. Akikap pa ho ka lungdong lou chu. Lungthim sel a, lou lai ne a, jia hung pang ngap chanu khu, ichan gei a ngol a ite dem. A degree a sang mong mong e kati chu. Aloinu cha ta chu ka hou chu. Talop amasapen hi ka vetsah. Ya boi, talop. Ka jolpa ka sumil thei lou, amaho khoi ka kipat chu ministry. 450 ka pe. Pu Lal, lakh khat talop ham ta hi nge hi dem kati. Ichi 450 hi phai a iti, i hina, chate iti vet, iti manage dem kati chu ken. Ahita chu na manage ding ahi kati. Pakai Jesun nga ni le changlhah pheng nga mi 6000 7,000 avah ahin. Hiche jeh a khu tunia hi IEM ministry a hi ka lut ahi. Nga ni le changlhah pheng nga mi 6000 5,000 vah pa chun ijat hijongle la boi poi. Na tahsan lou jeh a boi ahin. Na tahsan a la boi poi ti pa chu ka donbut. Tang na tahsan u le boi lou. 450 ka dalhah pia. Haijang a ka jolpa hin hingpui. Ka chi le Haijang teni nuisat kit dan u chu chapa. Naho na phatna la jan lha chu. Amaho deh deh chun bel sunga keng to ei vetsah u. Achalpang kikan lou jong jao nalai chu. Sadar Hills a ngol ho chu ngol mong mong hi chu. Naho lou he na ngol vang va, angol lou va kilah na dinga na kiha bol va, ngol lim. Naho he ngol lim hi chu. Sadar Hills a chu mi ngol mong mong hi chu. Ngol thengset kiti chu mo chu. Thengset a ngol lou. Chalpang kikan uva. Ko henu. Mexican cowboy jong hilou, akikah lah khat a hung. Kei jong pulpit na hi ka din a, ka mo ka a, taona ka man a, ka kikhen jiu. Thu jong ka sei lou, ka lhasi a. Jingkah thu ka sei chu, ken jong ka ngainom chu la, thusei pan jong. Thu le thu sei talou, Pakai lhagao vin thu sei. Kei jong chapa ka ngainom dan. Oi no, chipi Solal talou pi la. Chapa lon a lon thoi. Pathen thu chu. Cha hi amaho jong alungthim u atong kha e. Ani ni nai mi kisih pan ta chu, mi kinu pan ta chu. Evangelist Pu Tongjang naopa khu, crusade jousa pengthah thei lou chu. He o tu chunga vang atah tah ka mu chen tai. Altar call bol in lang kisulha tau te tu. Kin kisulha jong bol lou ding, hellu jong bol lou ding, sulha jong bol lou ding kati. Chom be bol ding kei Solal kahi. Athat dei na altar call ngai talou. Ka thusei pat a mi atouna kona kap puma pulpit langa chu. Ka thusei stop. Mi pen akha ta chu. Atho jou talou. Tol beng beng a kini. Chavang chu. Kipan te. Monday a kahung kile chu. Chongloi ho, chongloi, chongloi ho jong hi. Ahung hal pau pau le khong in atho lou chu. Chapa 12 vel a khong akhat pa. Chapa khu tho un, tho un, jai un, kho vah tai, ati va khat u khu. Jingkah chan gei, jingkah lang ti chu 1 AM, 2 AM chan gei a chu marching abol, khosunga. Gimna hi chu, Pathen natohna. Amou le te akikoi, ajinu ajipa akikoi, akikao. Kei jong kaha kai chu chung chu. Chai i Monday a kahung kile khu. Tuesday ni jingkah hi Shaktiman a. Cha ngang thau chu. Bal, mai. Achan jong anung an jui na. Paleng pau te in mai a na sulhau. Kei kahung, kalal intin katho intin, kahung kitho la sak ti mana download ana bol. Kaloinu kanung langa hung intin, namit chen kithi a va chu. U Lal ipi toh imu takin, 450 man e kati. Aman katolop asit chu na. 450 iti hin de ham. Iti mene sa dam ti chu Pathen in apet pet na. Pathen ajum su. Solal hi kachapa ahi. Kasol ahi. Kineo, lungneo te hin. Na Pathen hi kavat poi ti ta chu. Chang bor 7. July chan gei chu anu cha lhon a akit na akit jou lhon lou. Eila naho loi in phulai la hon ivah u hita. Gospel in ivah hita chu ei chu. Chapa na kaloinu chu athi chan gei ahi. Khatvei chang kalo thu asei talou. Nilhah chu kihou nom ta chu le. Nilhah kihou nom ta chu bor 7 le mai ho bal ho ang lhun ni jan chu nom e. Kihou ma nop nop jing chu. Isei jouse amen jing chu na. La, jong ho ai ho jong lai mo mo ngai mo mo ngai ati sa kai ta. Hallelujah. Bor 7 a mai dam ta in khet chu. Nem chat chat jing chu. Chu chu ve ta. Pakai tahsan te chu. Jum lou hi lai chu. Amen. Satan chu mi lhem ahi. Amen. Kei jong i lhem hi chu. Sum a i lhem chu. Ale IM a kalut nang chu. ECA tong khom u te. Lost Soul Ministry hon jong i hung te. Tila chu koima chan i tip lou chu. IM a commitment kapeh phat na chu ban ban a. Sum kavet na le IM sanga phajo tamtah dei tim chu. Ahinla Pathen kathangvah a sum jeh chun Silchar langa um leng lhagao khat jong kamat lou mai thei. Pathen in Abraham le Lot kikhen thu kho eivetsah chu. Abraham in thinglhang langa kilhen. Lot in Zoar phaicham alhen chu. Kum ijat ham khat jou nunga thilsoh chu vele chun Lot chun ajinu jong achan. Zoar phaicham a agou jouseu chu Pathen in meiya ago chu nal lou. Nikho khat tei le leiset a haosa jouse kap ding. Lhagao a haosa sen kipa thu sei ding chu. Amen. Ngah lel hih tang, sot talou ding. Hijeh chun la simpan, i vangpha ve, Pathen cha ihiu hi, Christa in eimin vo nau. Vangphatna lenpen tah chu, Pathen toh na kipachat lhon nai le, na vangpha ding. Ipi ahung jong le chu na vangpha. Hao kadem lou pi chu kei. Pathen hi ahao hoi vangpha dehset chu na. Ahivang mihao vin Pathen nung ajui vang hah chu. Mihao khat jingpi kei a thoa Pathen ahou ti vang chu. Aha, lupna nomtah sofa inchi 7 chunga lupna lhagao vin alhim e ti vang chu hah. Solomon jong a inchen anop phat na Pathen asuhmil del jeh. Eimite jong inchen anep teng le houin kilhung jou talou. Bolero gari a itou le Sunday ni le houin a kiche thei talou. I chu phai kiche thei ta chu la na. Ajeh chu New Lamka phit kitu thei ta chu la na. Ajeh chu na lungthim a na ga gel lai le, iyam tah kadammo jong le sija a, CT clinic, CT scan, MRI. Na kijen jou chu, na lung kicha talou chu. Satan hi milhempa chu. Ipi a lhem am, nopsahna. Ta milhepna lah a, mi tamtah lhimngolna hi nopsah chu. I chateuvin PUBG jan khovah kei kei a kap ba chim thei lou a chu. Ka chapa neopa khun ipi sem, hepa na jong kap le chun na kap pop mai le, hepa na hai thei lou ti, no mong mong chu. I kap le mi lhu chat chat, lhu chat chat, kichim thei lou he ti chu. PUBG phat lou dan chu, PUBG phat tah addict ho chun mi tha jong atha nom e ti chu. Instinct akhum piu chu. Vannoi leiset a hiche semdoh pa hi, ahao a, ahao ta chu. Min thil asemdoh hi kivahna, inchenna dinga asem chu. Kilhep lhahna hi chu. Satan chu hung a, window a na hung lhep lou a, ban lhep lhah doh. La ha, tun ju na don pet ta khun Satan khun alol hin dohsah hen lang. Ijat na don chai ta ve, ti le. Na mu lam jong sena ni. Bol bol va hung ta khu me. Hung la hel this. Proverb in asei chu. Na vet le san kei kui in. Hai sunga khu gul gu me ti chu, gul gu, gul sum gu me ti chu. Amen. Na vet le hoi. Na lol a na thol a nal hiu hiu vang khun. Gul gu me ti chu. Pathen natong a ding akoi ding a jong. Temptation lah a, ahah pen. Jamsan hah pen chu nopsahna hi chu. Dona nopsahna. Mina vetna nopsahna. Ka khouva, Telsingkang katiu khat um ve ta mi hah. Telsingkang chu nasei chu. Numei a addict vang hi, ju chu ima chai poi ti chu. Neti ju vang chu, lha khat lha ni jou teng le, ka chama ka ngol jong le, lha ni lha thum ka ngol thei ti chu. Numei kan pati ma vang chu, aboi mong mong e ti chu. Khat toh i um khom la bana kidu chu kit e ti chu. Alim a kihal khel lai chana chu, aji jam lou e ti chu. Ipi ham tile abel a um ahi chu. Satan ahi chu, Satan. Sodom Gomorrah chu detmo hi to, Satan chu pa le pa kikoi, nu le nu kikoi ti chu, val ta chu. Ta pasal tamtah ibola hung kingol sam, ajinu chim lou ahi chu. Ajinu chim lou sese pen, pam langa ho, aga khoi kha, aga li kha si chu. Insung me hitalou a, pam lang me, hung li kha ya hu. Kun sangkhol thah le lui ba ti dam. A pam langa li kha le, in langa nu flop chi dat ve chu. In langa nu nan ginmo kit le kho che che che. Ni ginmo mala ni kibet. Ka bol ta ta ti chu. Ala bol, a ui nung hita chu. No, na bol e ka ti lou bu chu. Lunghang hita. A bol pa na sei ka sei chu. In la kibol kha hai. Ava kei hin la nikhat BOC numei kijuhna khu pung 7 vel a ka ho pa. Ka test mong mong chu ka lunglut nam ta. Ka ga test hi chu. Kei hi ahilou lou ka bol gam ta chu. Ka ki test nei chu. Pathen ka thangvah dan chu ipi ham tile ka lungthim mong mong a kai thei lou. Ipi nam chu vannoi leiset a numei kijuh jouse sang sana dangka sanga Jesu hi loupi ka sah ta chu. Beli, la simpan sana dangka sangin Jesu nei ka nom jo ati chu na. La simpan. Jesu a kilhen phat na. Thil chu ahoi pen, asang pen i chan teng le anoi langa hon i jou talou chu. Tuni jinu hi Manipur a hoi pen hile. Lamka bazar a ho khun i ti lhep lah doh. Ei anu chu hoi a hoi. Lhom chai jan nei vang a bing sen pe jing hoi tei tei. Imacha kim lou khat hi jin kinei kha hen. Ku adang vang ka sei thei, Kuki numei kiti chun lhem jong i lhem pon ti lhem jong la kan hi be. In lhem thin na. Phi, phi, ti ne mo. Ai chu sang pen ka nei ta chu la. La ha. Ya chu Satan i jan na lhem hen lang, nopsa na lhem hen lang, lola na lhem hen lang, mi na na lhem hen lang, ipi a na lhem jong le. Hallelujah. Amen. Pa khat na hi a, inchen khat na hi a le, nopsahna langa chu na che a le, nopsah louna mun na lhun teitei ding chu. Nopsahna na bol a le, nop louna na lhun teitei ding hi. Ka jou ka sei. Ka experience jong ka mu. Ka mit a thilsoh jong ka mu. Bible jong asei. Amen. Paul dei dei vang a, Adam sunga tahsa nopsahna jenga hing ho chu Adam pet a athisa ahi ti chu. Athisa kiti chu panna bei tina chu death. Mihem chu athi teng le apanna ding talou, kipaidoh. Hijeh a na ji na man thei lou, na cha na man thei, houbung na man thei lou, khosung le vengsung na man thei lou, ahile chun na hin vanga chu athisa nahi chu. Hichu chu aseina chu Paul. Pathen neilou ho vang hi panna ding ka het lou chu. Min Pathen ahet phat phat na le, meipum choi pa hen lang, ipi pa hen lang, haosa pu hen lang, apanna ding khat kihet chu. Tanglai khosi vai le, ngam houin asem e ti chu, ka kipah lheh jeng chu. MDC pa na, hello mo. Tang na mu lai, chi be khu kibol hen ti agel dong chu, ngam hou hilou pi chu, o, neocha khat be vang Pathen ahe ti nai chu la. Pathen ageldoh jeh a chu thilpha hung doh chu. Pathen gel lou hon hoiya ba thilpha pot den a. Uicha le vohcha ho lungthim jeng a ju le sa vang pot lou chu. Tuni chan gei uicha hon khaini hol ka tu kha lou chu. Talap a chun khat an pui nang le i tiung ka mu kha. Vohcha ju kham na mu kha ve. Ha. Vohcha kinghol sa. Ha. Vohcha tablet ne um am. WY, the world is yours. Ka ti ki che kan te. A tablet chunga chu, the world is yours, vannoi leiset in nanga ahi, ti chu, chu vang jong sen pa, hing vom pa na sei lou le, ko na sei ta dong chu. The world is mine, ti chu ji Pathen in. Psalm 24 verse 1 chu, a tablet toh kitoh lou dan chu Bible in, the world is mine. Van jong lei jong asunga thil adimset a kikoi hi, aboncha Pakai ahi, ti chu Haggai chapter 2 verse 8, sana jong dangka jong kei ahi, ti chu. Amen. Ezekiel 18 verse 4, na hai, na thei, na cha thei, na lhagao jong chu Pathen in kei ahi ti chu. Hoiche laitah chu vannoi, the world is yours, nanga ahi ti. Koihan ape chu vannoi leiset. Lucifer in Pakai su ana seisah chu. Ka koma dilsun vannoi leiset ka pe ding. Adihtah phalou jouse Satan in abol chu, ahivang eiho ingoh u chu. Na loipan nungah khat asuh, ai nang na ngoh ding. Na lunglhai ding. Na thanom hih doh. Ka pengthah jou a pat a, ka phu lah hi Satan chunga phu ka lah chu. Ka sopi ijat asuhmang a. Ka mi ka nam ka sa ijat asuhmang a. Hiche phu lahna dinga hi Pathen in ipi eipeh am. Pathen thu eipeh chu. Amen. Satan chunga ka phu lahna thei pen chu gospel ahi chu. Amen. Tu chunga mi hijat hin apengthah uva, mi hijat hin alhagao a hatlou a hatdoh a, pengthah sa ho lhagao a agadoh a, chutile pengthah lou na pengthah uva ahile. Tu chunga hi Satan hi ka jumsoi ta chu. Satan chunga Pakai phu chu ka lah ta chu. Chuchu ka pan dan. Bolkhel jouse ho ikingoh vang uva hilou ve. Kon khat in ka jinu jeh ahi, ka chate jeh ahi. Houbung lamkai ho jeh ahi. Ngohna thei pa chu ipi ham tile, MLA hon Pathen ahet lou, inam sung lamkai hon Pathen ahet lou pa chu akingoh hilouvin atahtah kisei chu na. Ahivanga chu Bible iphoh tengle ahung kipatna chu Diabol ahi chu. Kaosi thusim hi na ja kha diu. Kaosi khu veta mi sunga lutna mi ape chu. Na min ipi ham tile eimi ho min khat asei chu. Kaosi kiti Pathen asem lou. Koimacha kaosi umlou. Satan hi mihem mina natoh chu. Satan mina khatvei cha natoh. Mi hijat taona kanei peh a Satan in kei Satan kahi ti kha lou. Kaosi nabol gim ho jong kadoh chu. Na min seiyin kati chu. Numei khat vaiphei khat abol a, vaiphei nu chu, na min seiyin koi name kiseidoh nati le. Kotlil langa pastor chapa min chu ala a, chun ngahnu chu ape chu. Kiboi u chu la. Kotlin te koma che uva ngaidam athum. Pochal thu nga gap u. Amapa chu itobang kit in Bible sim kit chu. Kangpokpi a gollhang khat in, Kangpokpi a nungah khat thi dinga kijam ta. Kagollhang khat in phone in bol chu. Pathen jal in evangelist khat crusade khat a kapen thah ahin. Tuhin keima min in nungah nu chun akiphong in kadah val le oi pu, ahilou le kei hi kaosi kahi thei ham ati chu ken. Na min seiyin kati le eimi ho min theng vet chu. Na lim lim toh nang hiti kaosi nahi dem. Na min chu kaosi min hilou chu, eimi ho min hi chu. Do not believe it. Angaina hi ama hin natoh jouse mi angoh ahi. Pathen in leiset chunga kaosi asem poi. Khoibu hall a kache le, kaosi a kiphong phong jong numei khat in hung pengthah chu Pathen thangvah. Ahung pengthah phat na, khopsung uva mi jouse chu chuti kahi. Ibola ama pengthah hi, chubang lom lom na pohna nam kati le, ama jeh a hi chapang naosen ijat thi hitam ati chu. Ama chu angoh u chu. Abol chu Satan chu. Khoibu nu lou chu. Ahile khoibu nu hi pulpit a kam inte tute kaden phat na ipi asei ham ti kei koma, oi pu, la o, la o. Eingonda phataba thawai se. Tanthopi ro, tanthopi ro. Eisui kai mal le, ka acha vale. Eisui jum vale ti ta chu. Chuphat na chu thao kanu a taona kaneipi chu. Thokhare, thokhare ti chu. Apot tai ti chu. Pathen thangvah in akho uva dam vom talou chu. Ama chu kao lou chu, ama mina chu kao ana kipei ahi chu. Satan kiti chu mi ngoh ahi chu. Nalungsunga thil aphalou, gitlouna lungthim jouse hi Pathen lhagao vin napeh lou chu, Satan napeh chu. Nahung pe jongle, hiche vang hi Satan ahi ti chu nahet nai le, nanan ngai chu. Tou o, ding o, tou ding. Neh tha o, jun tha ding chu. Satan asei jouse khu akile langa bol ngai. Aman mi bol tama chu bol. Houin kai nathaseh nai le hung kai ta. Natao nom lou le tao ta. Ju nadu a le hai ta. Ihai a le kidu talou chu. Uicho jong khu America uicho khun eh neh lou nau sot behseh tan tun eh nam jong aja nom tapouve. Abol louna sot ji. Asei khu la. Jouthei Pathen hinna neilou kanei jeh tin eipuimang ji ta, aneisun jong dana jeng bou ahi, aneisun jong dana jeng bou ahi. Kahi melmapau ahina chu imatdoh teng ule, ijemtia hung pengthah jongle alampi nahet ding ta. Hiche hi Satan ahi, hiche Pathen ahi, nahet khen ding ta. Muthim natoh chu nahet masa loule, khovah natoh iti nahet thei ding? Khovah natoh nahet loule, muthim natoh iti nahet ding? Anina importance. Hiche lampi dih ahi, hiche lampi dihlou ahi. Tua hi kahung pengthah phat na kahet chu ipi ham tile, hiche Solal chena ding ahin, hiche Solal chena ding ahipoi. Hiche pastor chena ding ahin, hiche pastor chena ding ahipoi ti kahet khenna pa chun eipui chu, knowledge chu chun eipui chu, hetna pa chu. Hetna chu nanei teng le, vangam chu chu abai abai ta chu. Langa umdan ding chu nahetna le abai abai ta. Melmapa natoh sese chu aban ban a nabaihat ding le chun, ijemtia nalungthim a hung kilang jo, Jongsen pa hung kipan kit dan ta ho ti namatdoh thei. Jongsen pa in attack in bol kit ta hile ti nakihet chat chat ding. Nikhat hi kaloinu tua Hechong hin kalungnatna ding tamtah asei chu, kathachol to, minister kache kathachol nati. Chu hung to diu, hung che diu. Nataopi nge kisuh he. Dilsu, dilsu. Taona kanei a. Hechong kapho lou chu. Satan kinem hen. Kajinu hi alungsunga Pathen thu anei avat jeh a, alhahsam jeh a, ahet alhahsam jeh a, kajinu namanchah a, Pastor Solal attack nei hin, success ding kinem naisa hin. Kinem naisa hin, Nazareth Jesu mina thu kape hi, gangtah in thi uvin. Amen katia chu, kaloinun ipi asei em. Kalunghanga nang chunga lungdamna jouse, lungdam louna banban a hung kilang chu, natao dan chu kangai le, Satan a kon ham ati. Hinge hi idam nang nahet lou jeh a chu kibol e chu. Chukalse khu, alungdam louna ho, seinom talou chu. Kasei nom pen ta chu, knowledge pe ngai chu. Tuchang apha hiche hin, ase hiche hi ti knowledge nanei teng le chun, oja ngai talou chu. Avel vel a kei kahung ngai talou chu. Hallelujah. Pathen chihna chun napui ding pa chu.